Haleluya, haleluya. Amen. Ndi kha vhafunzi vho Mantsha Friday. Ndo vhuya futhi na mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa, ndi na yami yami. O tea amba. Ndi khou ri vhathu vhashu ni songo ri kaidza ri ro ita vhukhakhi matshelo. Deva daka kaidza. Ro ita ṋamusi. Ndaita ṋamusi. Ro ita ṋamusi, ni khou amba uri ni tshi vho ri vhudza matshelo zwo no fhira musi. Ndakaipi? Ndakaima A zwi tsha vha vhukhakhi, ndi vhukhakhi he na vhuya na vhu ita. Ndakaima la khekhe ndakaita. Amba ri vhukhakhi vhu kaidziwa vhu tshi khou itea. Ndakaikhe ndakaika ndakaitai. Na mbudzo uri mulovha nda ndi khou dina badi, ndi nga si ni pfesese. Ndemudza ngola ndakaidina bai gwai ndakaipfesa i. Ndi nga ni pfesesa arali ni khou mbudza uri ee muna ni khou dina badi. Ndemu ndakaimure muna ndakaife. To ri kaidza arali ri khou khakha mani, songo ri kaidza ro no khakha. Ndakaikaidze ndakaikhai khai. Ndi heyo mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa. Ndi tshikepeni. Amunike bai maleke bai. Ri nga eḓela ra ḓiwela. Ndakaedai. Nṋe tsho to pombolowa lune hana ri nga ḓi eḓelela. Ndakaipombora ndakaedea dai. Tshikepeni. Ndai makepai. To vha tshiyo maḓini. Ndakaima dai. Ḓo ḓa ngatsho maḓini. Ndatsha madai.